Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзӕртты рабӕрӕг кодтой, электрон тыхӕй ӕнӕзакъонӕй чи пайда кӕны, ахӕм фӕткхалджыты. Рейды рацыдысты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы кусджытӕ, компани «Россети» специалисттӕ ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ. Закъонхӕлдтыты хсӕн рабӕрӕг кодтой, барӕнтӕ раст кӕй нӕ куыстой, пломбӕтӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг кӕй раппӕрстой ӕмӕ ма хыгъды бӕрӕггӕнӕнтӕ мӕнг кӕй уыдысты, уый. Есть, конечно, там много причин, но одним из самых таких, наверное, объективных – это банальное воровство внутри квартир. И несанкционированные подключения, там до, этот, на общедомовой прибор учета, бывает магазины сажают, хадзары, еще многое другое. Так, гаражи, в гаражах какие-то свои подсобные помещения, подвалы. Вот мы сегодня собрались, чтобы именно выявить, где эти проблемные места. Бирӕфатерон хӕдзӕртты разамындӕттӕг компаниты минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ энергетиктӕй райстой судӕй гӕххӕттытӕ 800 милуан сомӕн. Уыцы фиддонты бӕрц у разамындӕттӕг компанитӕ ӕмӕ цӕрӕнбынӕтты хицӕутты ӕмхӕларадты ӕфтиӕгтӕй цыппар хатты фылдӕр. Ахӕм стыр уаргъы тыххӕй компанитӕн арӕх сӕ куыст ӕрлӕууы ӕмӕ ӕхгӕд ӕрцӕуынц. Для чего нужна управляющая компания? Не для техобслуживания, а для управления. То есть мы оптом покупаем киловатты, на общедомовом приборе учета подписываем документы, а ведь весь разбаланс, который получается в доме, ложится на нас. И мы должны бороться с неплатежами, с коммерческим хищением и так далее. За какие платежи? За платежи, которые люди оплачивают по управлению жилфондом. А тариф по управлению жилфондом не менялся последние 11 лет.